non kebangji Jun achiklo tarik pli ke lage election itum result ke paklang arni lo itum abut ka counting ani lo asi hala so arni phan sonis som thomalam kit hegeting itum phan especially presiding officer lapen counting officer itum phan kapachini kang tung lamate kachunuli kang tung alam through social media hoipen itum kaning jeje phansini nang to ban chopha balo alam the bangela puhelo nilitum isi a source pen clar ta kapirta longo je counting ani acha bidi pen sitame BJP a party bhan KP haji phansi rolling government atum Presar pipik pusinil tum yuta long presiding officer la ke counting officer tum phan hala suhu alang tum phan a chat pen sitame BJP a song phan ke pi hai de ji phan la tum chingki than adlu puni tum yuta long email nasi presiding officer la pen ke counting officer tum hala su ruling government tum presar ki pelong Cidon dun ma cidon dewa ma labang ke ni tum kladak long cita cingki citan adlu ko birta bang tum long lasi nilu tum hin pe alang tum hang ka pachini gang tunggal ano DC office pen nilu tum phan counting ni phan koson si hoda kidu ke thak nang ma pu training nang pilo official training nang pilo hala so training nang pia teng pe nilu tum counting agent to ana phan nilu tum citan pimil lapar tadi tum additional netum count DC office pen jitu training nang pi pen apart tadi tum additional ideas amukha tadi netum training tadi tum GP pamil lasi presiding officer pen counting officer tumba ning kachibi mande alang tum nil tum alam theben kachini pachini gang tum alam thegala puhalo je DC office pen kopi sinil tum han training nang pi mahala so an chotle ni tum kachini chota poli kedamtang arni ahu ruling government tum koson pensi public votes bange counting arni manipulation ke kurima temper kurima hala soy alam the bange account bange ni tum arjiding include investigate lo into research lo itum no la long payment asla tum ko natsi ko pisi klema hala so idea bange ni tum chini no ge chini pamel ni tum lai hui bangke di office pen training nai pi tu manang khan the stala pa ke ni tum akapre ka source pen tum long payment lasi hala counting ni presiding officer la pen ke la counting officer tum jong si komane a party alam karju be jong si manipulation ki claim je pan kapro i do polo kan ke hala so arni ke ni tum agent tum ke alam to han ne check nang tum ma thanang ni je nang ne ta khide jipu la ka 100% la ke ni tum nang ne back po la penang tum chingnang bekpol be chingnang check lo polote la kenang tum si responsible and nang klok polo athema no na dihuge nil tum AP social party pen stame ni tum chisik pames ni tum do la senang tum la bangke komane asong phan kaphere joini komane party phan lamkar la lam prestarang bi pen kar ju joini senang tum komane party phan Kachere dun deji phan sai lang nu ki claim deji phan kachidon dun dok polonte nang tum hala bang so sai bang ke ki claim ke deji phan sini tum hin pen nang tum phan pachin pon kali polonte el tum chini lo hala bang so arni nang tum jong si kaching nang lo polonte nang tum mithanga sakuri sitame la ke rich speak lo la pen nang tum mithanga reputation na me helo ko la pen ke la bang so case ke la ke dak judicial court lo chol ke lage supreme court si leji la lo bote nang tum mak sik sak daji la parda counting arlo agent ndo la pola pen hong ke public tum ke ning hong plan ko ko masi la ki claim ke chokche akam ki claim ma hala so ba bang fo ke tum pang theget po la pen so lam ke ajat pen me hong ke beauty le ko public tum ta sentiment se doji hala so public a sentiment ma ke la ke ni tum ta mukhang ne deji hala ta nang tum ke cheri se ke ni lasi nilu tum hin pe nang tum phan pachini ke pachini kang tu alam thege la hello la pen angko kachunuri kang tu alam ke halo
abang putin da mithang asong phang ke chipi hai phang si gam claim pen election of katuk kabe chipe tuk abang putin ta mithang party mon kam claim da la so ting men si rat ke public atung ke mithang aning ke to ka party phang mithang aning ke do a candidate phang chong wai si atur ki sup piga vote alang tum chipi pamil khal so ke tam tan ani lasi latum aning ke do rat tum aning ke do ka teng pen aron teng pen bang vote chipi lo lasi jong si la bang rat tum aning ke